Mungkin nyet dak istilah kitab Mata Ilah, soal jika itanyai orang kita, kenapa Abon disebut Abu Madinah? Jawab, bahwa ulôn tuan beuet di Madinah. Kaba lagée Abuya Nasir Wali almarhum. Pakon hana geuboh Abu Makkah? Karena na cit di Aceh Abu Makkah sidroe teuh, yaitu Teungku Mukhtar Lamno. Gobnyan geubeuet di Makkah, lôn ngon dudoe lôn beuet cit di Makkah. Maka jumlah belajar di pondok pesantren Makkah dan Madinah 10 tahun. Limong di Madinah, limong di Makkah. Hana geusebut Abu Madinah wal Makkah. Nah, tapi geusebut Abu Madinah mantong, bagi-bagi rezeki. Di teungku jih geucok rezeki Makkah, lôn cok rezeki Madinah. Nyang keuteubat, keupeunan Abu Madinah. Ben pike lé, itu Nabi Madinah tu kan. Na saboh aneuk nyang lôn tuan boh nan, kon lôn tuan boh nan. Geuboh nan oleh Imam Masjid Nabawi, Abdurrahman Abi Qudaifi, yaitu Wahyu Madani. Wahyu nyang itreun di kota Madinah, nyang lahé di jih. Geutanyong lé gobnyan, "Peue lôn boh aneuk droe teungku?" "Hom teuseurah bak Abu, peue neuboh." "Peue roh agam peue inong?" "Agam na." "Meunan boh nan. Sammi ibnaka Wahyan Madaniyya li'annahu wulida bil Madinah." Nyang kheun imum masjid. Neuboh nan aneuk droe nyan Wahyu Madani karena jih lahé Madinah. Tapi inoe ka jih keu dua Arab cit. Hai item beuet. Beuet item, beuet item. Phon deh beujicok beureukat lé gob haji, han jicok beureukat. Nyan icok beureukat bak abang jih aneuk lôn nyang tuha, yaitu Masrul Aidi. Nyan nyang jih kuliah, ceramah, dakwah jih. Jih aneuk jih saboh na meukat bak kantin keunoe. Berkantin-kantin dahulu. Berbat-bat kemudian. Jadi kerja jih beuet kantin beuet. Nyan. Alhamdulillah cit na aneuk beureukat droe Madinah kan, walaupun hana dua. Baiklah, itu jawab soal mukadar. Soal mukadar pakon geuboh nan Abu Madinah. Nyan nyang boh nan nyan meunoe Bung Yan. Kenduri dalam Bung Yan. Bung Yan nyang po radio Duta Kencana. Watée nyan lôn geuundang tabe untuk seumeubeuet ceuramah di Duta Kencana. Gobnyan han geujeuet kheun nan, ngon nan Muhammad Ismi, tapi han geujeuet kheun, hana adab. Geukheun teuk Abu Madinah. Ileungoe seuluruh nyan, teuh Abu Madinah. Gob pike, teuban bie raya janggot teuhah. Watée kalon kau bie comprong. Ragu gob, peue nyoe peue kon. Watée teupeugah nyoe, baru yakin. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi nyan pondok pesantren Babun Najah yang diresmikan oleh Mbak Tutut, aneuk Presiden Soeharto, ka berumur 24 tahun. Sementara Babul Maghfirah ka berumur 12 tahun. Lalu tsunami. Mulai tsunami lah. Kemudian na saboh pesantren teuk, yaitu khusus mahasiswi, nyang tuboh Darun Nisa. Nyang tok UIN kira-kira 100 meter, kon 100 kilo, nyan tu hai tiwa lé gob. 100 meter dengan UIN, jeuet tajak tapak. Tapi ramé ureuëng jak ngon Honda. Nyan mandum mahasiswi nan na 200 droe. Muat 200 droe. Malam teupeubeuet. Uroe jih jak kuliah. Demikian sejarah singkat.